Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English common basic short sentence. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de kessú daily life or mazé use óde héndilla añára kessú common basic añára kessú English sentence ore saiyum. Hás gorí daily life or mazé beca beci zoruri ó, zará notun asó taralla bóli beca beci helpful óibo. Video share goriban, taralla házot aibo. Eo sai number 1 mazé hoódde, absolutely right. Absolutely right en hoilé bilkul sóiyi, furafuri sóiyi. En uggwá hoó, yián bilkul sóiyi. Tóile mazé ki hoiba? Absolutely right. Toi dui lombor mazé hoódde anytime. E tui hoóñtte zabi re? Ze honó time ot zaiyum, añí ze honó time ot aiccúm. Tóile tóile mazé ki hoiba? Anytime. Anytime. Ze honó time ot en hoilé mottor anytime en hoódde. Tóile yar for tin lombor mazé hoódde lost idea. Lost idea mani óilde ze honó ekkán mamala otóba idea fora felon. To forget an important idea or fact. Tóile sair lombor mazé hoódde take notes. Take notes en hoilé note ókkol lo en hoódde. Ei indú leká diye indú note ókkol lo. Tóile take notes en hoódde, note ókkol lo en hoódde. Tóile yar for fañs lombor mazé hoódde speak gently. Bodro bafe hotá hoó. Speak gently. Bodro bafe hotá hoó. Tóile yar for nombor 6 mazé hoódde speak politely. Izzotor sáte hotá hoó en hoódde, politely. Izzotor sáte hotá hoó. Tóile yar for 7 nombor mazé hoódde please pardon me. Meherbani gorí ore añáre maf gorí de, añáre kóma gorí de, maf gorí de en hoódde. Pardon mani óilde maf gorí dono. Honó ekkán hosúr goijjó, tóile please pardon me. Meherbani gorí añáre maf gorí de en hoódde, forgive eriya. Tóile nombor 8 mazé hoódde as usual, as usual, agor moto. Tóile en no hoiya, íte age zendilla goré héndilla as usual gorát táke. As usual mani óilde agor moto en hoódde. Tóile nombor 9 mazé hoódde wow, amazing en hoódde, beci taajjub fa. En uggwá hoiya, beci taajjub fa en hoódde, wow, amazing en hoódde. Tóile wow, amazing mani óilde beci taajjub fa en hoódde. Tóile nombor, sorry, ba 10, that's cool. That is cool mani óilde yián nizam, yián thánda en hoódde. Tóile nombor 11 mazé hoódde hold on. Hold on mani óilde dóri tákon otóba ze honó time olla wait gorí tákon, ibáre buzaibo. Tóile meherbani gorí añár sáte yián dóri ták, hold on, otóba meherbani kessúkkun time olla wait gor, hold on, ibá dóri hoit faribá. Tóile nombor 12 mazé hoódde just now, mattro ehón en hoódde. Mattro ehón. Te ehón aiccé de en hoódde, just now en hoódde. Just now mani óilde mattro ehón en hoódde. Tóile nombor 13 mazé hoódde ground floor. Ground floor en hoilé nisor meçit ebbe lamar talaré hoóbo. E folana hoçé íte ground floor mazé. Bidecór mazé, Bangladecór mazé beci use gorí. Tóile nombor 14 mazé hoódde first floor. First floor en hoilé mani ek nombor floor or mazé. Tóile folana hoçé íte first floor or mazé, ek nombor talar mazé. Tóile nombor 15 mazé hoódde third floor. Third floor en hoilé e folana hoçé íte tin nombor talar mazé, tin nombor talar mazé. Uwá óilde first floor en hoilé fottóm talar mazé, ground floor en hoilé ebbe nisor talar mazé. Tóile iín beca beci use goré, endilla zaibo de eriya. Acá gorí buzí faijjó buli ore, hás gorí iín zará no zane taralla buli ore beca beci helpful óibo, video share goríba.